traditional bai. Tia kid a ongeru er a picturesque lookout. It's beautiful. Lebokel.